Mae Window Cleaning Warehouse yn cyflenwi systemau a chyfarpar glanhau ffenestri I 4 ban byd. Maen nhw'n darparu pob math o bethau fel squeegees, mopiau a ffolion ffeibr carbon modiwlaidd hir o'r ansawdd gorau, yn ogystal â systemau puro dŵr a systemau fan. Yn y gorffennol, roedd cwmnïau allanol trydydd parti yn creu dyluniadau ar gyfer cynnyrch newydd y cwmni, ond gyda chymorth Partneriaeth Trosglwyddo Gwybodaeth a Prifysgol Metropolitan Caerdydd, maen nhw wedi gallu cyflawni eu hanghenion dylunio a'i nodau'n fewnol. Mae Partneriaeth Trosglwyddo Gwybodaeth neu KTP yn bartneriaeth rhwng busnes a Phrifysgol, lle mae gwybodaeth yn cael ei chyfnewid yn rhydd rhwng y ddau sefydliad. Ym Met Caerdydd, mae ymchwilwyr ac academyddion yn datblygu arbenigedd mewn sawl maes gwahanol. Roedd y prosiect gyda Window Cleaning Warehouse yn edrych ar sut y gallan nhw ddechrau gweithgynhyrchu eu cynnyrch eu hunain, a'i helpu I ddatblygu proses ddylunio sy'n canolbwyntio ar bobl. Mae'n ddrud I sefydliad fuddsoddi yn y lefel hon o ymchwil. Mae Partneriaeth Trosglwyddo Gwybodaeth yn rhoi ddiogelwch I fusnesau sy'n gallu manteisio ar ymchwil ac arbenigedd penodol iawn. Yr allwedd I gael Partneriaeth Trosglwyddo Gwybodaeth llwyddiannus yw cynaliadwyedd y hwnt I gyfnod y prosiect. O ganlyniad i'r Partneriaeth Trosglwyddo Gwybodaeth, aeth Window Cleaning Warehouse ati I ddylunio systemau troli a systemau faniau wedi bwydo â dŵr. Mae'r wybodaeth newydd am dechnoleg a dylunio sydd gan y cwmni yn golygu bod y busnes wedi gallu ehangu'n gyflym. Mae trosiant y busnes wedi cynyddu o 20 I 30% o un flwyddyn i'r llall, gan ragori ar y gystadleuaeth mewn sawl maes. Ers llwyddiant y Partneriaeth Trosglwyddo Gwybodaeth gychwynnol, mae'r busnes wedi ymgymryd â Partneriaeth Trosglwyddo Gwybodaeth arall mewn maes hollol wahanol. Maen nhw wastad yn gweithio hyd eithaf eu gallu I geisio meddwl am gynnyrch a meysydd newydd nad ydyn nhw wedi gallu eu cynnig o'r blaen.